Dai hpawt, ndai zawn rai nna, anhte tsawra hkungga ai nu wa hpung masha ni yawng hte kalang mi bai Karai Kasang a chyum mungga hpe rau sha anhte myit sumru yu nna hkam la lu na re majaw, grai kabu ai law. Shawng nnan a lu ai jahpawt ngu nna yawng hpe shakram dat nngai law. Dai hpawt anhte na la lu na Karai Kasang a mungga gaw, Karai Kasang ra sharawng ai kamsham ai myit ngu ai rai nga ai. Anhte ndai lam ndai hpe gaw Karai Kasang ra sharawng ai kamsham ai myit ngu hpe anhte gara kaw mai mu i nga jang, Luka laika daw kaba 8 kaji 40 hte 56 hta byin mat wa ai mabyin lahkawng hpe anhte ni myit yu nna me, anhte Karai Kasang ra sharawng ai kamsham ai myit hpe anhte ni rau sha hkaja nna me, dai zawn rai na anhte ni mung asak hkrung hkawm sa lu hkra shakut ga, ngu nna shawng nnan tsun yu nngai law. Anhte ndai Luka laika daw kaba 8 kaji 40 hte 56 hta anhte maumwi lahkawng hpe anhte mu lu na re. Nambat langai ngu na gaw anhte tara jawng agyi Yairu a kasha a lam rai nna me, lahkawng ngu na maumwi hta gaw anhte 12 ning tup anhte machyi ai, n mai hkraw ai num langai mi a lam hpe anhte ni mu na re ai. Ndai lam ndai hta mabyin lahkawng yan gaw Karai Kasang a masin salum hpe shamu shamawt shangun ai. Ndai ni na mabyin hpe anhte ni mada nna anhte hpa ni sharin la mai a ta nga jang, dai Madu Yesu Hkristu gaw anhte na matu yak hkak jam jau ai ten, ru yak ai ten hta shi anhte hte rau nga nga nna, shi hta e manoi manat na anhte mai tawt lai ai ngu hpe anhte ni myit yu mai nga ai. Anhte ndai Bollywood kaw na grai mying kaba ai, mying gumhkawng ai anhte sumla hkrung langai mi nga ai. Sumla hkrung dai a mying gaw Batman nga re ai. Ndai sumla hkrung hta gaw anhte grai shakut shaja ai lam hpe mu lu ai. Ndai hta mung anhte num ni na matu ndai sai htaw ai, shing n rai jang mung anhte num hkying sa ai, ndai ten ni hta grai yak ai lam hpe mu lu ai. Grau nna gaw anhte sinpraw hkan kaw na nga ai masha ni hku nna gaw, laklak lai lai nan anhte ginhka da ai lam ni hpe anhte mu lu ai. Num hte la hte lapran gaw, karan ginhka da ai lam ni, lajen lahka lam ni nga ai majaw, ram ram a hta e yak hkak ai. Dai ten hta ndai Batman ngu ai ndai sumla hkrung kaw na wa gaw, shi gaw num ni na matu, shata shagu mai lang na matu, manu hkyem sa ai pet hpe shi gaw, gara hku galaw na nga na shi shakut nna, arang bang nna, awng dang mat wa ai lam hpe, ndai sumla hkrung ndai hta htawng madun da ai hpe mu lu ai. Dai hte maren, ya dai ni anhte ndai maumwi ndai kaw ma anhte ni gaw mu lu ai lam hta mung, ndai lam dai ni mung lawm nga ai lam hpe shawng nnan tsun dan mayu ai. Nambat langai ngu na ndai Yairu hte seng ai lam, Yairu a kasha shi gaw n nga mat sai, si mat sai. Rai timung, Yairu gaw kaning re kamsham ai myit rawng a ta? Shi na kamsham ai myit hpe gaw anhte ma ja kamsham ai myit ngu na anhte mai tsun nga ai. Shi kawa re ai, tinang a tsawra dik ai kasha wa n nga mat sai. Kawa re majaw myit hta gade she kahtet nga nna, rai timung, shi kaw gaw atsam htum sai nga hpe shi chye ai shaloi shi, kalang lata shi Madu Yesu kaw shi sa ai. Sa na Madu Yesu hpe sa na shi gaw karum hpyi ai. Shi hpang de sa na shi na atsam hte gaw n mai byin mat sai. Rai timung, Madu nang na atsam hte re yang gaw, mai na re nga tsun ai. Yesu gaw gaja wa nan, Yairu nan dat ai hkan nang nna she, dai kaw nga nga ai shi sha hpe shi gaw, ndai gaw si mat ai n re ai, yup taw ai she re ai. Rawt u nga shaloi, dai si mat ai numsha gaw rawt dung ai hpe mu lu ai. Ndai lam ndai hta gaw shi gaw Yesu Hkristu hpe gade ram kamsham ai ngu hpe anhte mu lu ai. Ndai Yairu ngu wa gaw shi gaw, shanhte na Yuda htung tara hku na, Yuda ni na nawku jawng kaw na shi gaw, hpung woi sara langai mi ngu hku na mai tsun ai re. Dai hku nga jang gaw, shi kaw gaw arawng aya kaba ai, shi hkum shi mung grai gawng ba na mai nga ai. Rai timung, hpang jahtum hta shi na atsam hte kaning n dang di lu ai shaloi, dai Madu kaw shi gaw lagat sa nna me shi gaw karum hpyi ai lam hpe mu lu ai. Anhte ni mung Madu Yesu hpang de sit sa nna karum hpyi ga sai kun? Nambat lahkawng ngu na maumwi hta gaw anhte 12 ning tup sai htaw ai ana lu ai num a lam rai nga ai. Ndai num a kamsham ai myit hpe gaw anhte shakut sharang ai kamsham ai myit ngu hku na mai tsun ai. Hpa rai na ta? Shi mai mayu ai, 12 ning tup shi grai jam jau ai. Anhte zawn re sinpraw hkran kaw she nga ai. Lai se ban prat kaw na ya ndai aten du hkra anhte kaw gaw grai jam jau ai. Anhte num ni hku na gaw shi na aten du jang galoi ma ndai hkying sa ai aten re yang, myit ru ai, hkum n pyaw ai, myit n pyaw ai, n ji mu nga hkam sha ai. Ya na ndai num ndai gaw 12 ning tup shi gaw n sim n sa nga jang gaw, anhte myit yu jang gaw, ram ram n ji n mu nga na hkam sha na re ai. Shi na ndai ana ndai hpe gaw anhte gaw chronic disease, Myen hku nga jang na ta shi, ndai Jinghpaw hku nga jang gaw chana ai, mai na matu yak ai, ana zinli ngu na mai tsun ai, ndai zawn re hpe shi gaw hkam sha ai, rai timung shi kamsham ai. Shi hku na Madu Yesu hte sa shaga na matu gaw shi gaw numsha mung re ai, n mai byin ai, rai yang gaw shi myit ai. Madu dai a palawng sha mi lu jum dat jang gaw, lu ahtawk hkra dat jang gaw, nga na shi myit yu ai. Dai hte maren kaja wa nan shi gaw Madu Yesu nga ai de shi sa ai. Masha grai law hkra re lapran kaw na shi gaw hpang jahtum Yesu na palawng hpe sha shi sa ahtawk hkra dat ai. Dai dan hta Yesu gaw hpa tsun ai rai? Ngai hpe kadai ahtawk ai rai ta? Ngai hpe ahtawk ai kadai rai ta? Nga na Yesu gaw san ai. Dai dan hta she shi sape ni gaw, ta dai ram ting masha grai law ai me yawng hkra hte ahtawk hkra na rai nga ai, nga na tsun jang, Yesu gaw n re ai, shi hpe ahtawk ai, num langai mi ahtawk, masha langai mi ahtawk dat ai, shi a atsam pru mat wa ai hpe Yesu gaw shi chye dat ai, nga na shi tsun ai. Kaja wa nan dai dan hta ndai num ndai gaw hkrit ai hte n gwi ai hte rai na, shi re ai lam hpe tsun ai. Dai dan hta Yesu gaw num ndai hpe tsun ai. Shi a kamsham ai myit a majaw shi gaw lawt lu sai, mai sai mat sai lam hpe tsun dan ai. Ndai zawn re shakut sharang ai kamsham ai myit, shi na myit hta kamsham ai hte maren shi gaw sa shakut na sa galaw ai. Anhte ni gaw taw, kaja wa tinang na kamsham ai, tinang kaw myit daw hten ai aten hta shakut sharang ai kamsham ai myit anhte kaw rawng nga ai kun, ngu na ga san ni mai san nga ai. Dai majaw gaw, anhte dai hpawt anhte hkam la lu na, ndai kamsham ai myit hte seng ai lam gaw, langai gaw maja kamsham ai myit, lahkawng gaw shakut sharang ai kamsham ai myit rai nga ai. Anhte dai ni ndai mabyin hpe anhte ni rau sha jawm myit yu let, dai ni hpungdim dat na matu gaw, chyum ga langai mi hti mayu nngai. Yeremia laika daw kaba 29, kaji 11 kaw na 13 re ai. Yehowa ning nga ai, nanhte a lam ngai myit ai hku ngai chye nga nngai. Shanhte ngai hpe sa shaga nna, ngai hpang de akyu sa hpyi nga yang, ngai nanhte a ga madat na nngai. Myit masin mahkra hte ngai hpe hkan tam yang, nanhte ngai hpe mu na myit dai. Ndai zawn re na ka da ai hte maren, anhte ni mung myit masin mahkra hte Yesu Hkristu hpe tam ga, dai dan hta anhte ni na kamsham ai myit mung, Karai Kasang ra sharawng ai kamsham ai myit re yang, kaja wa nan anhte ni lu la na re, ngu nna n-gun jaw let, ndai hte wa mi tsun let, hpungdim dat nngai law, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya nga u ga.